Bon bini bibo y directo awe for di Artisa. Awe nos mainta ta bibo aki na San Nicolas. Caminda nos lo tin un programa extenso atrobe y nos segmentonan especial. Entre otro nos tin GB van der Hans, nos tin tambe e Fundacion Zina cu ta bin especialmente e temporada druk aki cu nan tremendo campaña especialmente di bo amigo Didi. Y nos tin hopi conversacion di nos artistanan local tambe, actividadnan cu ta tomando lugar. Pa nos ta un placer di haci esaki y den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a brinda cu bo pa asina aki nos desea bo un feliz mainta. Pa nos ta un placer. Akinan nos tin nos invitadonan ya ta yegando pa asina aki nos por deleita bosan cu hopi informacion. Pa loke ta informacionnan cu tin, nos tin poco informacion awe, tin hopi trabou ta tumando lugar en preparacion pa diferente actividadnan cu nos ta bay tin. Entre otro un di e actividadnan cu ta internacionalmente ta halando atencion ta loke ta e atake cu a tuma lugar riba e base Mericano aya na den Medio Oriente caminda ta tumando lugar na e momento aki Biden ta menasando cu nan lo haci un atake bek riba e diferente puntonan strategico cu nan ta trahando. E tension den Europa ta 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 grandi, e tension ta hopi grandi pa cu esaki. Pa loke ta otro informacionnan keto bay nos tin un ola di calor cu ta menasando atrobe e parti Mericano, e parti Latino America, Colombia tin e cuenta di candela un poco bou di control, e candela cu ta tumando lugar cu a kima basta areanan di mondi cu cu den e ultimo simannan aki. Bueno, sin mucho mas, nos ta akinan sperando bo, naturalmente, cu e sintonia di awe lo cay na bo agrado cu tur informacion cu nos tin prepara p'e dia di aki. Aki rato nos tin Xiomara tambe cu ta den e den conversacion cu diferente di nos invitadonan special pa e dia di awe. Sin mucho mas, nos ta bay un rato asina aki den e segmento special di historia, caminda nos ta recopila algun informacionnan sumamente interesante cu nos ke comparti cu bo. Riba un dia manera awe, e ultimo dia di januari, nos ta bai bek den historia. Ban pensa ke. Awe nos ta na e ultimo dia pa luna di januari. Awe nan ta bende e prome grabacion riba un tape magnetisá. Vuelo 261 di Alaska Airlines ta kai den lamá Oceano Pacifico. Nan ta hasi e prome demostracion di musica ku un synthesizer. Haña sa mas ora nos konta bo e storia den e segmento aki riba un dia manera awe 31 di yanüari den historia. Tabata un djamars riba un dia manera awe, na aña diesocho sero kuater, William Bligh tabata e vise-komandante di un ekspedishon britániko pa haña kuminda pa alimentá e sklabonan den plantashonnan den Karibe, a yega Kòrsou. Grabashon riba waya magnetisá tabata e promé teknologia di grabashon magnétiko, di kual ta un invento di Valdemar Poulsen, ku a tuma lugar for di aña 1898. Riba un dia manera awe, na 1948, nan ta bende pa promé biaha grabashon riba tape magnétiko. E grabashon aki a keda desaroyá Na e mes momento cu e grabacion riba un waya di metal fini, pero a tuma un poco tempo mas pa perfecciona e tecnologia. Na lugar di usa un waya di metal magnetisa, nan a cambia esaki pa tape magnetico usando un tape smal di plastic cu un coating magnetisa. Riba un dia manera awe na 1955, despues di hopi añanan di prueba den e lab di New Jersey Radio Corporation of America, RCA, pa e ingenieronan Harry Olson i Herbert Belar ta hasi un demostrashon di e promé músika di synthesizer. E informashon tabata suministrá den un sistema di kódiko riba un sinta di papel perforá. I esaki ta pasa dor di e mashin ku valvonan di aire pa saka e zonido. E vuelo 261 di Alaska Airlines tabata un vuelo di un avion McDonnell Douglas MD 83 ku ta kai den lamá Oseano Pasífiko riba un dia manera awe na 2000, aproksimadamente 4.3 kilometer for di e kosta panòrt di e isla Anakipa, ku ta un isla volkániko chikito situá na 18 kilometer for di kosta di California. Investigashon a determiná despues ku e pilotonan a pèrdè kontrol di e halanan di e rabo di e avion ku ta stabilisá e avion horizontal. A pone ku e avion a bira boka abou i tabata hopi difísil pa e pilotnan bira e avion bèk na su posishon normal, pasobra e mekadismo tabata pegá. E pilotonan no por a hasi nada. Alaska Airlines ta dal den lamá ku un velosidat riba 400 kilometer pa ora, matando tur 88 persona na bordo, dos pilot, tres miembronan di tripulashon di kabina i 83 pasahero, entre otro tres mucha chikito. Riba un dia manera awe na 2004, e poblashon a sali buska sobrebibientenan despues ku un boto di karga ku mas di 300 persona i merkansia ta bòlter den e riu di Repúblika Demokrátika di Kongo, Afrika, kaminda nan ta kalkulá ku rònt di 200 persona a hoga. Felizmente televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Durante rueda di prensa ayera merdia na La Cabana Beach Resort, Aruba Food and Beverage Association tabata tin un rueda di prensa pa vocifera nan preocupacion cu ta reinando actualmente den e sector di turismo. Na e ocasion aki a hiba palabra Miriam Dabian, Chief Operating Officer di AFBA, cual ta expresa preocupacion di e asociacion. Nos no ta sigui cu e mesun problema y den ultimo lunanan e ta birando hopi mas dificil pasobra mientras tanto tin otro hotelsnan cu ta habriendo cu tambe tin necesidad di empleado. Hunto cu e job fair nos a haci tambe algun iniciativanan manera e union cu nos a haci aña pasa cu OAA. E Openbare Avond Leergangen Aruba, nos a cuminsa un proyecto piloto cu algun studiante of personanan cu tin interes pa traha den e horeca y durante nan studio ta 9 luna unda cu nan ta haya e prome 3 lunanan parti parti teoria y despues nan por a haci nan practica hunto cu nos miembronan. Den momento aki nan ta den fase final y ya nos ta den conversacion cu e organisacion, cu OAA, pa nos por logra cu e estudio aki no cuminsa cada aña, sino mas periodicamente den aña pa asina por duna mas mucha hoben nan oportunidad di drenta den nos industria. Na banda di esaki nos por bisa cu nos a scucha e Aruba Tourism Authority a menciona cu den su presentacion di plan di mercadeo 2024 unda cu por a mira cu e industria hotelera of industria turistica di Aruba ta sigui den crecimiento. Cu esaki tambe nan a resalta cu hopi di turistanan ta kedando tambe den alojamiento alternativa. I adishonalmente, manera ku bosonan sa, tin un paro den hotelnan di all inclusive. Tur esaki, bishitante, mayor bishitante na Aruba, mayor bishitante den alohamentu alternativa i ku un stòp den all inclusive ta duna mas preshon riba nos komo industria di alimentos i bebida pa por supli nesesidat di duna e bishitantenan ki un bon servisio i bon kuminda i bon bebida. Pero nos por sigui hasiele si nos tin e personal kalifiká o personal adekuá pa duna un bon servisio. Nos miembronan, mi mester indiká tambe tambe, ta ku nos miembronan tin e infrastruktura i tin kapasidat finansiero pa por supli nesesidat aki. Pero si, si siempre i kuando nos por haya personal. Na mes momento a bisa cu ta sigui den conversacion cu Gobierno di Aruba pa mira locual por haci pa mitiga e falta di trahador cu tin na e momentonan aki. Horeca ta un industria cu ta traha di djaluna pa djaluna y horarionan nocturno y hopi biaha bo mester tin un persona cu tin e pasion y gana pa traha den e horeca. Ademas di tur esakinan nos ta sigui pruba aserká nos ku e ku e instansianan di gobièrnu i nos ta planeando pa dia diesinku di februari un foro unda ku nos miembronan i i e instansianan manera SVB, Dimas, DPL i i gobièrnu ku miembro di di ministerio pa por logra skucha nos dolornan o skucha nos problemátikanan i tambe por bin sugerensianan kon nos por logra yega na otro, kon nos por logra minimisá e problemátika eksistente i asina nos por sigui desaroyá nos industria tantu pa ekonomia di Aruba komo pa e bienestar di nos miembronan pa asina nos por duna i desaroyá e industria di hóreka di alimentos i bebidas pa nos por krese di un manera sano, responsable, sostenible konhuntamente ku e kresimiento di turismo ku ta planeá pa nos isla Aruba i tambe pa nos lokalnan ku tambe ta gusta bai kome i bebe na nos restaurantnan i nos kafes. Cansancio di e trahadónan cu tin awor aki ta hopi unhealthy. Pakico? Paso horarionan largo, short of staff y esey ta causa tambe cu servicio ta baha, eseynan. Y e parti cu uno cu nos ta wak ta cu nos ta den un situacion awor aki cu tin mas hotel ta biniendo, no tin e personal. Manera Stefan a bisa, nos por tuma un persona sin experiencia, den cuatro luna nos por traina pa bira un waiter of nos por traina pa bira un bartender. Pero den cuatro luna bo no por traina e persona pa bira un chef. E ta tuma, e ta tuma añasnan. Anto esey ta unda cu nos tin e shortage, cu nos ta, y e ta un, e ta un snowball effect. Ke men, cushina ta short staff, Usa e stress e hendenan ku tin anto tin manera ku Miriam a bisa wori tin lugarnan ku mester sera un dia of dos dia pa alivia e e stress di e trahadornan pasobra e ta hopi intenso y pesey mes nos ta buscando un kon pa yega na un solucion pasobra tin mas hotel ta sigui bin turismo ta sigui crece na Aruba pasobra e ta bayendo un bon caminda pero tin posicionnan ku mester wòrdu yená den parti especialmente den food and beverage, pero tin otro departamentonan den hotel tambe ku mester di trahadó y esei ta locual ku nos ta nos ta trece dilanti awor aki ku nos mester di yega na un solucion y un acuerdo ku kon nos por procesa e e e trayectoria mas lihé pa nos por yena e e vacaturanan. Riba bintikuater di yanüari a selebrá Dia Internashonal di Edukashon. Pues ki mihó momento pa anunsiá na koleganan di hospital via kanalnan interno ku Horacio Oduber Hospital a kaba di risibí akreditashon komo un organisashon di edukashon. Esta un leerbedrijf, duná pa Samenwerking Organisatie Beroepsonderwijs Bedrijfsleven. SBB tin e responsabilidat pa ehekutá e leinan di edukashon i formashon di trabou na Hulanda. Studia. Acreditacion pa hospital nos a logra por medio di un proceso basta largo. Nos a cuminsa na januari binti binti tres. Nos a cuminsa ta wak prome kico ta e lugarnan cu mas studiantenan ta bin bishita hospital den dje pa haci nan stage. Esaki resulta di ta gran parti ta verpleging, MBOV. Nos tin hopi studiante local cu ta bini pero nos tin hopi peticion internacional. Pa nos por cumpli cu tur e leynan nos a bay wak kico ta e areanan nos mester traha riba dje. I nos a verantwoord esaki, nos a kontestá tur pregunta di SBB pa asina nos por logra e akreditashon ku nos a demonstrá ku nos ta wanta nos nos mes na tur e leinan, na tur e reglanan i tambe ku nos ta zòrg pa e studiantenan ta safe, ku nos tin tur kos akinan pa duna nan un bon temporada di nan stage. E akreditashon aki ta nifiká pa hospital Spesífikamente ku nos ta wòrdu rekonosí ku nos tin e profeshonalismo in huis, pero tambe nos tin tur e materialnan nesesario pa guia studiantenan durante nan stage. Esaki ta spesífikamente pa studiantenan di nivel mbo. E ta nifiká ku nos studiantenan lokal ta sigur ku nan ta haya un guia profeshonal i tambe ku nan ta bini i siña lokual nan mester bin siña. Pa e studiantenan internashonal, nan mag di bini stage serka nos awor aki. Anteriormente, dor di e leinan na Hulanda, studiantenan di nivel mbo nivo no por bini pa hasi nan stage na Aruba pa motibu ku nos no tabata tin e akreditashon aki. I awor aki nos ta habri nos portanan pa studiantenan ku ta na Hulanda, sea nan ta hulandes òf robiano ku nan por bini hasi stage serka nos. Mi ke gradisí na promé lugá tur kolega di HOH. Tambe mi ke gradisí departamento di HR ku sin nan esfuerso yun hende no por drenta den nos organisashon. Tambe mi departamento HOH Academy pa duna mi e konfiansa ku mi por take care di e grupo aki ku ta asina importante den nos organisashon, ku ta nos futuro koleganan. Na promé lugar mi ta hopi kontentu, hopi agradesido di HOH Academy i tambe Full Hospital ku e accomplishment aki ku nos ta wòrdu akreditá pa asina nos por risibí stage plèkenan no solamente di Arubiano pero tambe di e personanan ku ta bezig ta buskando stage na Hulanda ku awor ki nan tin un otro opshon mas ku ta hospital. Unda nan por bin kore nan stage. Mi ta hopi hopi kontento pa esaki i un pabien na full hospital espesialmente na Academy. I televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta e pasa pa un break, aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. All right, I got you. Yep. What the? Sponsor oficial di Carnaval 70. ¿Es usted de las personas que todo lo que hace le sale mal? ¿O siente que está siendo víctima de las envidias y de la mala suerte? ¿Se ha preguntado por qué no gana en el casino o números? ¿Por qué el dinero no le rinde? ¿Se ha preguntado por qué cada vez que se enamora fracasa? ¿Sufre de enfermedades y males que no ha podido curar? ¿Toma remedios y cada día se siente peor? Muchas veces esto es ocasionado por energías negativas. Llame ahora mismo al 748 5671 748 5671. Feliz mainta moro moro shona. Un rato pasa manera nos a habri a caba, nos a indica cu nos ta den pueblo di San Nicolas. Nos asina contento ora nos ta cu kin akinan, na artista so nos ta cu tur tur e artistanan cu a mas aki rato nos a sera conoci cu nan, nan obranan, workshopnan cu abo tambe por participa ainda. Tin hopi workshop di awor aki pa december ta un cantidad di artistanan grandi di afo y local ta bishita artista y tin nan exposicion tambe akinan. Hunto cu mi e famoso Tito Bolivar brother cu awe Tito ta cla pa tira su toursnan pero nos ta conversa cu ne. Tito feliz mainta. Bon dia bon dia tur hende. Si manera bo sa caba aki rato mi ta costa core bay den tour dus nos turistanan tambe por wak un tiki con produccion ta traha aki na Aruba y mi ta kere cu nan ta gozando masha hopi mes tras di e screen manera Xiomara a bisa ta hopi workshops nan ta biniendo art class nan a cuminsa ayer a caba Cu Erika Moran nos a tin e grato sorpresa y honor di tin Minister President tambe amongst di e hendenan cu a cuminsa cu Art Lessons cu nos y ta biniendo donderdag awor nos a cuminsa cu Peter van den Heuvel, nos tin Gustavo Noel tambe ta dunando workshops, nos tin e gran Elvis Tromp tambe Ta biniendo ku workshopsnan i asina ei diferente artistanan ta kuminsá habi nan konosimientonan pa duna bèk na e komunidat pa asina ei huntu nos por traha riba artistanan di mañan. Anto Tito loke semper nos gusta, ami anto semper ku mi bin San Nicolas e muralsnan, esaki ta keda un mi ta kere idea fantástiko di loke bo a hasi i ku bo a bin kuné ku ta plasma tur e kreatividat di nos artistanan lokal i internashonal. I mi ta kere ku kisas ami anto lo mi bai riba mas muraya laga e artistanan pone nan nan kreatividat Tito paso di berdad e e ta hasi San Nicolas un art city lokual ku bo esei ta bo vishon tambe. Sí, dus e murayanan poko a poko ta kohiendo mas i mas i mas forsa, sí, i e ta birando dia pa dia mas interesante pa lokalnan i zowel nos turistanan internashonal ku ta biniendo San Nicolas pa wak Kiko ta komi bebe na e lugá yamá San Nicolas ei ku mi tin hopi añasnan sin bai, sin bishitá, i awor aki ta na promé biahanan ku nan ta biniendo San Nicolas i nan ta gozando masha hopi mes. E aña aki nos ta bai kuminsá drecha murayanan ku a kuminsá vervaag, sí, i na mesun momento sigui ekspandé e e murayanan, sigui krea mas muraya, pa asina ei nos por keda ku e título tambe di e Street Art Capital Di Caribbean cua ta uno dificil pa haña, pero mas dificil ainda pa mantene. Y esey ta locual cu entre otro bo ta haci tambe door di workshopsnan, door di artistanan grandi cu bo ta invita, pero bo tin un fecha specific cu mi sa cu tin hopi artista ta bini dis pa e muralsnan pa nan laga nan creatividad y mi ta bisa regalo pa Aruba, pasobra artistanan grandi asina bon sa haya zomaar, anto vooral cu por nada ta plasma nan Mi ta bisa kreatividat riba e murayanan. E ta un proyekto basta kompliká pasobra hopi hende ta lubidá di sa ku e murayanan aki ta un regalo pa San Nicolas dor di nos organisashon, dor di nos partner mas grandi ku ta Aruba Tourism Authority, pero tambe dor di e propio artista. So e artista tuma su tempu, sí, e ta un fakansi, pero e no ta djis un fakansi di biba lèker, e ta fakansi di traha den solo tur dia pa traha un obra di arte pa San Nicolas por sigui bai dilanti. I e aña aki na final di augustus e muralistanan lokal i internashonal ta bai kuminsá plasma nan murayanan atrobe, anto e promé ful siman di sèptèmber ta bai ta loke ta e Art Week binti 24, na unda ku nos ta bai tin workshopsnan, nos ta bai tin art fashion, art fair, nos ta bai tin e fond. Fundraising event y yen otro cosnan. Pero esey pa tur artistanan cu ta bezig ta wak, bo por cuminsa registra libremente caba pa participa na Aruba Art Fair. Bo ta bay na www.arubaartfair.com y ya registracionnan ta habri pa bo caba, so nos ta mas accesibel posibel pa tur hende y cuminsa mas trempan cu ta posibel. Mi ta great, pasobra bo ta reuni tur e miho mihonan di Aruba y hasta na nivel internacional cu ta bini hunto pa un evento grandi. Mi ta haya di berdad, Tito, bo vision pa a duna e aspecto turistico aki na Aruba, vooral pueblo di San Nicolas, un otro dimension. E ta haciele mas atractivo. Di berdad, e murayanan di edificionan cu tabata hopi vervalshonan, Cu murayanan cu bo ta bisa hasta no tin casi ni color riba nan y awor aki bo ta wak nan den otro forma, den otro dimension ta algo hopi bunita Tito cu bo a bin ta haci pa e pueblo di San Nicolas. Wel, tras di mi tin full un team grandi di voluntarionan, artistanan, hendenan cu ta lucha pa bay adelante, manera mi mama mes ta un di nan, cu nan cu si no ta sin nan nos no ta logra loke nos ta logrando actualmente, pero pa tur hende cu ta bezig ta wak nos mester mas apoyo. Entonces si bo tin tempo liber, si bo por yuda nos di cualkier manera, nos mester mas apoyo. Pasobra ta hunto cu bosnan nos por sigui lanta San Nicolas y esey mi ta haya hopi great tambe den mes momento na unda cu tur nos artistanan ta biniendo pa duna mas apoyo. Di tur bario, no? Mi ke bisa esaki di tur districto, pasobra no ta di San Nicolas so. Nos ta wak varios di artistanan aki ta di tur parti di Aruba y mi ta haya great cu nan ta bin te aki pa duna workshopnan, pa entre otro regala San Nicolas. Hopi di nan ta artistanan cu tin y a caba muralsnan. Ami ta esaki algo hopi bunita cu Tito ta reuni tur tur e mihonan akinan na Artista Gallery. Di di berdad Tito pabien di awo ki caba, paso mi sa ke no ta un trabou facil y manera bo a menciona bo tin un team voluntario, awendia bo no ta haya voluntario mas no? Y y tin un team voluntario y bo sa ke mi ta haya mas bunita di wak tur e cantidad di turistanan ora ki sinta ta warando Tito pa nan bay riba nan tours. Mi ta haya asina great con e turistanan ki ta baha bin di hotel Bin te San Nicolas pa e toersnan aki. Esaki ta algo admirabel cu no ta ta tuma lugar. Ta te ora Artista Gallery a habri. Hopi great Tito cu ba trek e turistanan bin mas na San Nicolas. Hopi turista ta ta dis bay p'e beach, Baby Beach, Rogers Beach, pero no ta ta tuma ningun tours den San Nicolas. Y awoki ba trece un bida bek. Esaki ta algo Y ta hopi bon. hopi tour operators ta bini na San Nicolas, esaki ta di aplaudi. Pero e tour operatorsnan cu ora pasa nos galerianan pa asina ey mustra tambe diferente trabounan di nos artistanan local. Pasobra ta bunita pa wak muraya, pero ta mas bunita ainda pa bay cu un obra bek bo pais pa bo por wak. Enton semper corda riba bo momentonan placentero na Aruba. Anto Tito, soon, soon, mi dici revela algun cos, hopi cerca, no falta hopi mas, nos ta bay tene un otro edificio na Wanda cu bo tambe ta take care di esaki, y manera bo a menciona awo arti e turistanan no solamente ta bin wak nos artistanan den Artista Gallery, pero manera bo a cay menciona nan por cumpra tambe e pieza bunita, e obra di artenan aki pa hiba como regalo y un pida di Aruba den nan curason ta bay cu nan. Y nada mes nos tin basta cu tin cu bay afo. Dus e ta crea economia no solamente pa nos personanan, pero e ta crea economia pa nos artistanan y esey ta loke nos ta para p'e. Nos ta desea di mas hende sa cu ey, si bo tin un turista cu ke cumpra un obra di arte, manda na San Nicolas, nan por wak e murayanan, pero tambe nan por drenta artista of space 21 dot arts y asina ey bay comparti bek Di Aruba, bo pais, anto ora semper bo ta wak, anto bo ta bisa mi tin ku bai bek Aruba. Korekto, esei ta remind nan pa tur aña sigui bin bishita nos pida baranka asina bunita, presioso ku nos tini. Nos ta bendishoná shona, nos tin hendenan multitalentoso i ora ku e turistanan kita wak ora ku nos live show, nan ta keda fasiná di wak kon nos por switch tambe di idioma, nan ta haya nos rubianan hendenan hopi intelektual di por papia asina hopi idioma na e mesun momento, Pero tambe di ta hendenan asina talentoso, Tito. Esaki ta locual cu ta mi ta bisa pecha af de berdad pa locual bo ta haciendo pa San Nicolas, pero pa tur artistanan tambe cu ta laga tur diferencia un banda, esaki ta cas di artistanan y bo ta reuni nan tur, e ami ta yamele e crème de la crème, e miho di mihonan ta kinan. Sí. Esey ta e idea, anto ora artista cu Space 21 a sta di bira un club, pasobra bo tin cu participa den Aruba Art Fair prome, Pa bo por exponé ki denan, anto e ora ei bo tin ku traha hopi duro pa bo por yega na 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 por keda ki nan henter aña. I asina ei nos ta, bo por bisa ta bira un un style di membership. Si, anto ora e ta trahando hopi bon nos prome aña y nos tin par di artistanan kinanan cu ta cla pa show boso un par di coleccionnan cu nan ta trahando hunto y tambe te fe Hulanda nos tin nos Rubiano Gustav Noel cu ta cuminsando cu un workshop e ta bay bek Hulanda un be aki pero prome cu e bay bek Hulanda e di e ke laga algo atras pa nos localnan tambe por siña di djele. Un artista grandi por cierto Gustav cu ultimo dia di Betico el a pone disponibel tambe hopi di su pinturanan, hopi di su obranan cu mi mi tin di berdad hopi elogio pa Gustav pasobra su pinturanan ta hopi hopi bunita meshona y asina Gustav ta reconoci no solamente kinan na Aruba pero na Hulanda tambe pa su pa su obra di artenan y awo bo tin chance prome ke bay bek Hulanda di sigui su cursonan. Sí, dus mi ta hopi contento cu Gustav ta habri porta pa pa sigui siña nos localnan, pasobra e ta bunita di tin talento, pero ki mas bunita e ta pa comparti bo talento cu esnan cu ta bin djawor aki, pa bo laga un parti di bo den e nobonan cu ta bin, y asina ey bo ta keda engrandece loke ta e e arte local pero tambe internacional. Pasobra e aña aki ta un aña di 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 logronan mas grandi na unda cu nos ta bay cuminsa exporta, expone artenan na otro lugarnan di mundo. Anto e ora esey si ta bay subi e calidad di e presencia di Aruba den exterior pero tambe subi e e galeria su nomber pasobra ta prome biaha cu e lo bay ta den exterior. Cual ta hopi interesante y esey ta despues di shete ocho aña di lucha cosnan ta cuminsa drai. Tito nos ta laga bo bay bo toernan pasobra tin un cantidad grandi di turistanan bishitantenan awe cu ta ta wak nos morning show live akinan den artista nos tambe ta sinti nos orguyoso cu nos ta haya hendenan ta bin di tur parti mundo paga asina hopi placa pa bin akinan na Aruba. Esei ta un gratitud enorme di tin nos bishitantenan cu ta nos pilar tambe turistico. Danki Tito, keep doing the good job. Abo ta haciendo un bon trabou Tito. Aki rato ora nos ta bek nos tin tur hopi artistanan den cas cu nos a ser reconoci cu nan. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a biscoit e matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek, manera cu nos a cuminsa, pa nos ta un placer di ta aki na hunto cu bo y pa mi ta un honor un bia mas manera semper di combersa cu Gustav Noel. Gustav Noel ta nos siguiente artista. ku nos ta bai haña oportunidat di kombersá kuné atrobe pasobra e ta na kaminda, manera ku nos por a skucha Xiomara un ratu pasá, e ta na kaminda atrobe pa duna un tremendo oportunidat di siña e un bunita arte di pintura. Gustavo, bon dia. Bon dia. Gustavo, nos ta pendiente di esaki, lo ta den luna di februari mas o menos, e fecha ainda ta pendiente, mei februari Gustavo lo ta akinan, nos lo tende esaki sigur riba diferente medionan sosial kaminda lo ta promove oportunidat. Kiko ta e plan pa e kurso ku bo ta pensa di duna? E workshop akinan mi ta focus riba loke mi mes a siña pintando riba kaya na Paris, na Madrid, na Amsterdam, na Merka, na Aruba mes tambe, entre hopi artista internashonal den mi añanan mas yòn. Ma akumulá e informashonnan i e sekretonan di e hendenan ku ta pinta riba kaya kon pa siña lihé pa pinta un potrèt. I esei mi ta bai kompartí ku públiko di Aruba pa nos mes por pinta e turistanan ku ta bini akinan ora nan bin. No mester tin hende di afó ta bini akinan. Mester ku tur e siudatnan grandi, lugarnan grandi turístiko, Aruba meresé di tin e mesun posishon, mi ta kere. E ta e ta pa hendenan ku tin eksperensia kaba den pintamentu òf e ta mas pa bo por, anke ku mi no sa pinta nada, mi por bin i siña algu? E ta pa tur nivel. Mi ta gewoon aserká ku e trikinan básiko ku nan ta usa pa bo siña e detayesnan rápidamente. No manera ta sirbi akademia, pero riba kaya. Ta ful otro manera. Bo ta siña mihó mi ta kere den práktika ku riba e den e skolnan ei. Osea den mi kaso riba kaya mi a siña mas ku tokante e pintamentunan ku den riba akademianan. Gustav, ta interesante pa tende di bo. Pinta riba kaya ta diferente ora bo ta pinta na bo kas. Ora bo ta na kas ta abo ku bo abo, bo den bo kamber, pero ora bo ta pinta riba kaya, hopi hende ta pasa ta wak kiko bo ta bezig, e no ta pone un sierto tenshon riba. Bo tin preshon i tenshon i esei tin biaha ta elevá e obra ku e ta bira òf hopi mihó Of e por daña tin biaha, pero ya bo por kustumbrá un tiki e ora nan e ta bira. E ta haña un esensia di rapides ku no ta ful perfekto, pero e ta parse si. I ora nan esei ta e balor, e tenshon ku bo tin ku bo ta hinka den e sketch riba kaya. Manera na Paris i manera na otro lugarnan grandi, Montmartre. I mi imaginá asina manera ku bo bisa den bo entrada bo hasi esaki tambe den Europa. Mas esei. Den diferente pais, si. I e prome momento, mi tin gana di sa di bo, e prome momento ku bo a disidí bo sa awe mi ta bai pinta riba kaya. Wèl, mi tabata riba akademi na Minerva e tempunan ei na Groningen i mi a bai Paris. Awor Pompidou i mi a mira e hendenan ta pinta na Montmartre i mi tabata bai sinta pinta. E tempu ei nan tabata libre pa tur hende. Awendia bo mester tin permiso ku Tempu ami tabata yòn tur artista por a sinta pinta. Ke mi a pinta entre otro artistanan di henter mundu i mirando kon nan ta traha tambe bo ta apsorbá hopi kos internashonal, universal di kon bo ta pinta kai. Bo ta mira tambe kon nan ta siña e kosnan rápidamente i esei ta e sekretonan ku mi ta bai kompartí. Pintamentu ta tuma su tempu. Loke mi ta atmirá mas di hopi bo ta wak awendia nos tin TikTok, bo ta wak TikTok òf riba Instagram, bo ta wak E hendenan ta eksponé nan trabou, pero mi ta atmirá hopi e lehires, pintamento, pinta algo, pinta un obra den un tempo hopi kòrtiku. Korekto. No, i esei ta hustamente e ehersisionan ku mi ta duna, òf ku mi ta bai duna, pa por logra esei rápidamente. Esei ta un kos ku, ya, ta un triki, no, ku nan ta usa riba kaya. Bo por yam'el, pero na academia nan no ta gusta cociná pasobra e cos ta mucho lihé. Nan ke bo siña hopi tempu, nan bo les hopi tempu, pero ya. I esaki ta gewoon, anyway, laga mi no bai muchu diep. Hende ta mira ora nan bisa mi. No, e nos tin ku lanta un tiki di interes pa nos por siña kiko nos ta bai, kiko nos por spera di e oportunidat ku bo ta dunando nos awor aki. Kebien, ya bo tin un tempu na Aruba, manera ku nos a kombersá den vários okashon kaba. Dia bintisinko por siento, djis kòrda riba kon a bai ku e eksposishon ku bo ta tin na e parti históriko ei. Promé ku mi bai p'esei mi ke bisa un kos mas ku e parti di potratnan i nan maduna. Tambe den un interkambio entre Hulanda ku Rumania na 93 a kuminsá pa duna workshop na artistanan kolega di mi. Mi por duna e kos na nivel di. masterclass, mi por duna e kos na nivel di avansá i mi por duna na nivel di principiante. Kualkier persona por partisipá. No, oh, ok, no, pero like I say, no wòri esei awor aki, nan lo stòp, nan wak, nan ta skuchando bo, nan ta wak bo, nan ta bisa, ey, mi ke book den e den e programa aki. Pero biniendo bèk, Gustav, ora ku e hende ta seka bo, ora hende ta seka bo pa pa loke ta bo bo téknika ku bo ta bai duna, esei ta loke ku ta nos ta buskando manera pa e por stòp e e yamada ku e ta hañando na e momento aki. Asina ta bo ta keda kordialmente invitá. Ta pendiente riba Facebook of riba riba Instagram, riba WhatsApp, caminda caminda cu tin contacto cu cu Gustav y mi ta sigur cu lo bo haña sa e dia exacto cu ta bay tin e si. Dispensa mi, e cosa ki nan tabata. Si, si. Esaki m'a paga pero esaki. Contami, bo tabata bisando mi. Si. M'a bisa cu cualkier nivel por bin pa sigui e workshopnan y mi lo por guia nan riba Nan nivel personal. Despues di ku nan hasi ehersisio general, universal, mi ta focus riba loke ta e base, e esensia di loke nan ta pinta riba kaya. E otro pregunta ku bo a hasi mi tokante e eksposishon na di e museo, ta un museo, mini museo kaminda mi tio, mi tio Padu i ami ta mustrando obra i nos a invitá algun di e pintornan konosí di Ku a biba na rancho manera Mo Mohamed, ku a biba einan, Ciro Abad, ku a biba einan, i algun otro hende, pa nan tambe mustra un obra den nos eksposishon i nos a spera di atraé turistanan espesialmente i tambe lokalnan, pasobra den e kaso akinan mi tio Padu i ami ta e dos promé pintornan ku a wòrdu inkluí den Paseo Herencia, den Hall of Fame. E turistanan ta wak nos kaba einan. I nan por referí na esei i ora nan nan tin mas interes pa mira e pinturanan einan. I e intenshon tambe di e museo einan ta pa koperá ku tur otro instansianan kultural, tambe ku artista i otro kosnan pa tin un bon interakshon entre Playa i San Nicolas. Kada un tin nan base pero einan tambe nan no tin un base pa Nan no keda ful atras tampoco na Oranjestad. E exposicion ta habri ainda? Nan ta Exposicion ta habri awor henter luna di februari. Ta cuminsa y intencion ta pa e keda habri henter aña si nos logra esey. Nos a papiando awor akinan cu ata y cu Directie Cultuur Aruba y cu algun otro instancianan pa logra pa e museo ta habri pa Celebra e doshen aña di Oranjestad. Sí, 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 pasobra e ta bay e ta bay bira un parti masha bunita mes den luna di augustus. Oranjestad ta celebrando af nan a pone fecha pa luna di augustus. Oranjestad celebra oficialmente doshen aña di como capital di Aruba. Correcto, pero mi focus ta e workshop kinan cu mi ta bay duna, no? Esaki ta e Punto kardinal, e workshop di San Nicolas. Korekto, e workshop ku bo ta bai duna, e ta bai duna hopi workshop kaba aki na Aruba? Sigur, sigur. Si, i tur a bai bon? Tur ta exitoso te ainda, dus mi ta spera ku e ta sigui manera semper i mi tabatin algun hende basta exitoso, manera Armando Goedgedrag tabata semper den mi tur workshop ku mi duna e ta bin i e ta tabata dediká su mes Hopi na su den su arte y ademas e tabata talentoso y awor e ta mustrando tambe e frutonan di su estudio y di su desaroyo y su desaroyo personal, pasobra el a sigui riba su cuminda tambe. Ok, naturalmente. Con largo asina e workshop aki lo tuma? E workshop aki ta un workshop di dos dia. Prome dia nos ta haci teoria general y e di dos dia nos ta bay aplica esey Den práktika, pintando otro pa wak kiko nan a siña e promé dia. Mene, e workshop aki ta ègt pa pinta kara? Spoedcursus, si, ta ègt pa sketch kaya, kara. Anto, den un próksimo workshop mi lo por profundisá mas, por ta na augustus of whenever, pasobra mi ta bini na augustus tambe Aruba. Pa pinta ku fèrf, pero esaki ta un base ku bo mester dominá pa bo hasi otro un tambe bon. Dus esaki ta bai bira ku potlood. Potlood. Kon basics, pero basics bo mester tin bon dominio dje pa bo por sigui, mi ta kere. I e sekretonan tambe, e basicsnan, e mesun basicsnan bo por apliká den kualke otro téknika. Hopi bunita, hopi bunita esaki ta tin biaha e parti mas bunita di pinta cara ta e simetrico no no con bo tin cu yega na e e megi wak ta pinta un ronchi anto di e ronchi bo ta cuminsa pone den simetrio y e ta e ta interesante e ta hopi interesante. Si e tamaño di e wowonan ta depende ta dicidi henter e forma di e cara casi. Y Kiko ta mas bunita, bo pint'é kara dilanti òf bo pint'é ku di banda? Kiko ta mas bunita Nan ta pa bo? usa tres forma, no? Esun straight, driekwart anto di banda full. Pero mi ta bai focus riba esun straight, manera nan ta Esun hasi tambe. straight, e base. Si, pasobra esei ta, e ta un spoedcursus, mi bo hasi muchu kos Den un dia o dos dia. Dus pa nan domina esei, pa nan por soña esei, pa nan o nan por gewoon sinta pinta kosnan riba kaya despues ora turista bin i gana nan sèn èkstra no si nan. E kurso ta dos dia, manera ku bo a bisa, e promé dia ta Spoedcursus, no e ta e ta un spoedcursus, si, e ta un spoedcursus, workshop. E promé dia ta e parti tékniko i di dos dia ta bai bira e parti práktiko. Dus loke ku bo a siña e promé dia ta bai di dos dia. E ta den un solo fin di siman òf e ta bai ta dos E ta dia? den dos dia sigui. Dos dia Mei di sigui kuantu februari. ora? Mi ke sa ta un djabièrnè, djasabra òf algu asina, mi no ta sigur. Esei ta artista ta bezig ta organisando. M'a laga esei den nan man, pasobra ami mes ta bezig ku hopi otro kos aki na Aruba, otro otro preparashonnan ku ta importante, pero esaki tambe ta hopi importante pa mi laga algu atras. Loke mi ta hasiendo na Hulanda, mi na Hulanda nan a pidi mi e fundashon e fundashon di artistanan lokal di Deventer pa pa guia e artistanan hulandes einan tambe ku potret i en general pero ami ta prefera guia mi mes hendenan. Bo mesun hendenan, korekto. Nos mester haña siguidor no manera bo. Hulandesnan i no Rubiano. Entonces awor mi tin chance i mi ta kere tambe den futuro si mi haña oportunidat mi lo bai establece mi mes mas aki na Aruba i bin mas mas bia, lo menos mei mei mitar di mi tempo akinan i otro mitar mi ta parti ku resto di mundu. Hopi bunita pa nos haña. Si ta un soño, no? Mi ta spera ku soñonan por bira realidat. Pone den praktika. Gustav, kontento di papia ku bo i naturalmente nos lo sigui kombersá pasobra djawoki pa pa augustus ku bo lo ta bèk den bo den e selebrashon. Mi ta bèk na mei kaba. Na mei kaba, mahinao. Pasobra Nos ta bai presenta e buki ku ya m'a bisa si ka boso kaba un biaha, esun di maternidad, na rancho i na biblioteka, pasobra esaki ta un eskritora di rancho ku a lanta na rancho. Ke men e museo di rancho lo bai koperá, mi ta spera ku e biblioteka si nan ta habrí ainda pa presenta esaki promé ku e bai Boneiru kaminda museo Terramar lo tin intencion di presenta e mesun bukinan cu workshops tambe nan y gobierno di Sint Maarten tambe a mustra interes pa pa e sigui despues pa bay nan. Corsou no ta sigur ainda pero tin contactonan cu Corsou pa conclui pa bin bek Aruba despues. Nos tin cooperacion di Directie Cultuur y di ata den e proyecto ey. Sigur, sigur. Ke men, Hopi mi ta éxito. contento cu mi por Sí, comparti sí, e sigur. esencia akinan for di Aruba cu e otro islanan tambe. Exactamente. Gustav, contento di combersa un rato asina aki trobe cu bo. Hopi éxito, cu Dios duna bo mas bida y salud pa bo sigui haci bunita cosnan pa nos, pa nos por siña y sigui e pasonan bunita aki. Ba mira cuanto tempo di bida mi tin ainda pa comparti. Exactamente. Un placer. Masha, masha danki. Danki. Nos ta bay continua cu mucho mas. Nos ta bay pasa riba e segmento especial aki di Rene Will cu ta bini y papia cu nos over di nutricion. Hopi importante. Adelante Rene. Nos mei ta bo mesa, bo programa di tur dia, bo programa di informacion, educacion, entretenimiento y vooralmente e parti, e seccion aki cu ta e parti di salud. Siman pasa nos a papia di con pa habri 2024, cuanto hende a haci yen promesa y no por a cumpli of cu a cay na caminda. E siman aki, si ta bon, si bo a follow siman pasá, bo a kuminsá move kaba, bo a kuminsá hasi algu kaba, no a pone asina ei. E siman aki nos papia di e parti di moveshon, dikon e ta importante? Awor aki nos sa, ok, ku un di e pilarnan di biba mas largu no ta solamente nutrishon, drumi bon, kome bon, stress free, etcetera. Awor ki a bira un pilar, dus mundu médiko a aseptá porfin ku ehersisio, moveshon, ta parti di biba mas largu. Awor, ki mi ke mèk esei? Bo no tin nodi bai un gym, ok? Bo no tin kore jog tur dia. Bo tin ku hasi tipo di moveshon. E por ta kana, e por ta volleyball, e por ta landa, e por ta kore bais. Djis kuminsá ku un parti di moveshon. Kòrda ki mi a bisa na inisio di e programa aki. Mundo médiko a aseptá ofisialmente ku moveshon ta un parti di prolongá bida. Ken no ke biba mas largu pero ku kalidat? Awor abo, bo ke yega 60 aña, 65 aña ku di baño bo por kana? Òf bo por yega 60 aña bo ta bula shen kabuya? Kua bo ta kere? Esun ku ta move mas, korekto? Pues, hasi kalke movishon, bo mes un promesa ku kalke movishon lo bira un parti normal di bo bida. E por ta tres bes pa siman, e por ta kuater bes pa siman, e por ta sinku bes pa siman, e por ta tur dia, pero make sure bo move tur dia diferente, tur dia un poko, i asina ei poko poko bo ta bai haña energia, bo ta bai haña e disiplina di hasi algu i na final di dia bo a prolongá bo bida. Danki pa wak nos sekshon di salud di Nos Mainta i te otro siman. For di artista awe ku nos tin yen di artista den kashanan pasobra manera bo sa tin hopi workshopnan ta going on tin ta kuminsá mañan mes esta djaweps otronan ta kuminsá otro siman pero bo tambe riba nan Facebook page Artista Gallery bo ta haya tur nan workshop tur e artistanan invitá pasobra tin hopi artistanan nan tanto lokal komo internashonal Ku ta akinan na Artisa. Nos ta huntu ku Vicky ku a bini for di playa, nos ta bisa no Oranjestad playa, Vicky a bini pasobra bo sa kennan tambe tin hopi aktividat ta Kas di Kultura. Nan ta bai tin hopi p'e aña aki semper, nan tin un lista shonnan masha largu me di awoke pa december tambe, ku hopi pero hopi eventsnan ku ta tuma lugar den Kas di Kultura. I by the way Kas di Kultura ta mane hayando un facelift nobo, pero esaki Vicky ta konta nos di dje. Vicky danki pa bin anto awe nos tin un kara nobo tambe sinta ku bo. Aha, yes. Bon dia tur hende, bon dia televidente. Esaki ta Lotte van den Heuvel, Bon nos dia. kolega pa kasi tres aña kaba den e funshon di Programmering en Educatie. Anto Lotte lo konta un djis di nos programa di aña ku ta nos eigen programmering ban bisa, e kosnan ku nos mes ta organisá den partnerschap ku artistanan, gruponan, ideanan ku nos tin, supsidio ku nos ta haña pa hasi sierto kosnan. Pues Lotte sa tur djesei. Bèrdat nos ta den nos 65 aña di Kas di Kultura ainda, ainda selebrando. Y trahando duro manera boso sa ainda riba nos fundraising tras di cortina pa nos renovacion. Dus esey ta un ongoing project y bo mes sa januari, februari ta carnaval ke men momento pa haci maintenance y tambe pa haci raportahenan di e aña anterior. Dus esey ta locual nos ta bezig cune actualmente. I bosonan semper ta, mi sa ku boso kalender semper ta hopi, pero hopi aktividat, di un presentashon p'e otro, pero ainda tin espasio por ta pa esnan ku ta wak i kier usa boso plataforma Kas di Kultura Nos Kas, di nos kultura, nos artistanan manera tambe Vicky a kai bisa. Tin espasio ainda, tin fechanan habrí ainda pa esnan ku ta bisa ey mi ta bai tin un show, mi kier hasiel den Kas di Kultura, otronan ta bisa mi tin un toneel òf mi tin un komedia mi kier hasiel den ainda tini? Luga? No hopi. Nos ta bayendo den un base sistema ku hende ta plania kos un aña adelantá, which ta un sistema hopi bon pa nos Pero tambe. hopi bon, ami ta gosa Sí, ku boso sí, ta hende hopi ta echt, organized. sí, nos ta hopi organized, anto hende tambe nos ta echt ripará ku artistanan ta hopi mas organized, nan ta echt plania kos un aña adelantá. Dus pa e promé lunanan di aña, dus maart, april, mei ku yüni, nos ta full full yen. Despues juli ku augustus ku september nos tin un tiki espasio ainda anto resto di aña ta full full yen cerca nos tambe. Esei ta hopi great ku Sí, nos ta bosonan hopi ta contento di full esei. yen. Paso mi sa di hopi presentashonnan ami anto mi sa kaba ku kuantu presentashon ta bai tini paso hala di e esnan ku ta hasi esaki den Kas di Kultura ta kontak nos tambe pa pa osea pa promote nan evento. Pero e bon di esaki ta yawe mi ta anunsia ofishal nos tambe ta bai kompañá Vicky full e team di Kas di Kultura lo ta tambe ku ta bai ta huntu ku nos e dia ei dia 26 nos ta bai ta na Kas di Kultura 65 aña ta hopi aña nos ta bai mustra bosonan tambe kiko tur un tiki di kiko tur tin un preview p'e aña aki i tur e presentashonnan. Kas di Kultura a fungi i e ta hunga un ròl hopi grandi den nos komunidat pa vários presentashonnan grandi ku te awe del Aruba mes tin hopi grabashonnan wardá i nos ta keda usa nan ke men ainda e ta nos plataforma 65 aña mi sa ke ta un reto tambe Vicky pa bo mantenel i bo por usa e espasio ku bosonan tini pero tin mas kambionan ku lo bini por ta boso por revelá un tiki di esaki Vicky? Kambio no zozeer drástiko. Mas tanto den e sentido di kiko nos tin, kiko nos por patch up actual pa souiso pa e aña cana responsabelmente, pa cu nos cliente, pa cu hende riba stage, etc. Pasobra mane nos ta wak e gebouw bayendo atras ta un tiki schrikbarend, mi tin cu bisa berdad. Anto kisas ta overweeg pa otro aña no ta habri mas. Pero esey ta algo cu nos tin cu wak gedurende e aña, kico nos por salvaguardia eigenlijk, pa toch nos por sigui. Pero nos tin e aceleracion masha duro mes riba e fundraising ke men. Cu ta yuda boso, por cierto. Si, si, cual ta e fondo cu mester pa haci un renovacion echt grondig, no? Di dak pa vinyl riba vloer, di stoel pa e toren. Actualmente, entonces esaki ta algo interesante pa bisa tambe na comerciantenan, no? Nos ta haciendo vrijblijvende pitches pa nan haña sa con nan tambe por contribui den e proyecto grandi aki, unda nan por mara nan nomber 15 aña cu nos organisacion. Mescos cu ora bo bay afo bo ta wak e wall of patrons nan, bo por nombra un di e salanan na bo nomber di compania of nomber di famia of bo sa haciele echt un legacy object cu ta keda largo y cu comunidad ta echt wak bo envolvimento den Aruba su arte y cultura. Ke men esnan cu ta interesa pa haña un pitch, yama nos 582 10 10, anto nos ta bin duna bo un vrijblijvende pitch con abo tambe por colabora den e proyecto bunita aki pa nos comunidad. Si, y loke mi gusta tambe cu bo tin un cafe aden, anto cafe tin nomber di artistanan di nos comunidad, diferente di riba menu anto, di e hapjes nan cu nan tin, tin nomber di artistanan. Ma esey hopi leuk y algo nobo, no? Cu bo pasa un rato Cas di Cultura, bo tin un meeting, of bo kier simplemente relax un rato, come algo, tur esey ta posibel na Cas di Cultura. Correcto. Si, nos echt gusta cu nos tin bida den Cas di Cultura den dia tambe, dus no anochi so, despues nos tin hopi mucha cu teenagers cu ta hang out cu nos, nos tin hende cu ta bin tras cu nos, you can have a lunch of a meeting, bara, dus ja, e ta echt E ta nice. habri for di mainta tempran, no? Si, for di mainta tempran, di 8 pa 4 segun mi, dia nan di E siman. hopi hende no sa di dje cu No, ta no. habri. E ta One Happy Bowl, e ta super saludabel, hopi cos ta vegetarian cu vegan, nan tin opcion di carni tambe, pero it's like a healthy living E cafe durante tambe. cu bo tin happening, dus cu tin events tambe den Cas di Cultura, e ta semper habri, mi sa cu semper tin opcion ora cu si tin intermission, si tin, por ehempel, un pausa, nos ta yam'e, hende nan por sali, come algo, disfruta. Y e espacio ta best wel leuk tambe, hinca den otro, ke men, e ta bira mas atractivo cu atrobe mas bida, manera Lotte ta bisa cu tin mas bida. Y esey mi ta haya great, 65 aña, nos mantene loke ta di nos, y loke bo a menciona ta hopi importante, nos tur, any, ken cu ta, por inverti y por pone yuda Cas di Cultura pa nos drech'e y atrobe bo nomber ta keda den como un di e partners nan tambe di Cas di Cultura. Nos no ta yama sponsor, nos ta yama partners. Absolutamente. Partner den nos comunidad, no? Den e welzijn di nos comunidad. Paso ya cu creatividad, cu sea artistico, e spark einan, bo ta soluciona tur problema di dia. Ke men esey ta e cos mas importante pa por tin, pa bo por ja, crea un comunidad sano, cu por relativa, cu por pensa riba cosnan, cu por pensa riba actualidadnan, cu por dialoga cu otro, tur esey ta e functie di arte y cultura. Pues no pa crea artista so, pero pa crea un humano mas completo. Y esey tambe ta great atrobe cu nos tin espacio cu nos por usa. No solamente artista, loke bo a menciona ta hopi importante. Scol nan ta haci uso di Cas di Cultura pa presentacion. Ami mes ta un di nan, m'a traha diferente obranan teatral. Oh yes, si. Tempo scol caba mi ta traha obranan, di mi nan ta mas comico si, pero nos mes, nos scol mes a haci uso hopi aña di plataforma aki nan pa mustra cu nos tin talento na e parti expresivo, e parti teatral, hopi bunita por cierto, y mi ta na su lugar pa nos drecha y nos mantene. Nos no por laga bay perdi, Vicky, e ta di nos, e ta di Aruba y nos tur hunto por yuda den esaki. Kere nos, the pressure is on. Ke men, sigur, sigur, nos ta echt apela nos comunidad pa papia cu nos y wak con tambe por aporta. Semper papia cu Lotte tambe, paso semper nos ta buscando partnerschappen nan pa crea productonan artistico. Dus Lotte por conta un tiki di nos samenwerkingen nan tambe. Dus kiko tambe aña aki cu ta interesante. Si, mi ta kere ta importante pa bisa ku nos dor ta always open, dus nos ta hopi laagdrempelig, dus tur hende por gewoon drenta. Si bo tin un idea, si bo ta artista, si bo ta un amateur tambe bo mag tin gewoon drenta den mi oficina, konta mi di bo idea, anto nos ta work around it. Dus mi ta haya esei hopi leuk di Kas di Kultura tambe ku bo no mester ta un high level artist, pero nos ta echt un un cultureel centrum tambe di esei y un teatro. Y pa e aña aki nos tin samenwerking cu artistanan local pero internacional tambe. Nos ta bay haci un par di proyectonan hopi hopi grandi cu nos ta hopi excited about. Nos tin un par di eventonan di aña cu nos semper ta celebra. Nos ta celebra diesocho di maart, claro, nos ta celebra Aruba Doet, nos tin un concierto tur aña di esey. Pero tambe nos tin un proyecto hopi grandi di afschaffing slavernijverleden. Hunto cu Natusha Cruz y Darwin Winklaar. Nos tin hopi otro artistanan cu specialistanan cu ta envolvi den e proyecto aki. E ta pa scolnan tambe. Pasobra tur proyecto cu nos ta haci, nos ta haci un educatieve twist tambe na dje. Pasobra nos ta haya mas, mas, mas importante cu nos youth tambe ta bin cas di cultura. Sí, e parti expresivo ta hopi importante. Scolnan tene awendia como materia cu muchanan ta haya e parti akinan di actuacion, baile, etcetera. Ke men. Cas di Cultura ta e plataforma ideal pa nan haci nan presentacianan. Ke men mi ta hopi orguyoso di bosonan, bo boso team. Y dia bintiseis shona nos mainta ta bay ta for di Cas di Cultura, nos ta bin mustra bo otro angulo di Cas di Cultura. Kisas hopi hende ta bisa, ah sigur nan ta bay haci el na entrada sinta. No way, nos ta laga esey como sorpresa pa bosonan. Boso ta bay wak con nos ta bay yuda, nos tambe, Tele Aruba, nos mainta ta bira partnersnan den yuda Cas di Cultura paso e ta di nos shona y nos mester por mantenele. E ta un cas atrobe di tur nos artistanan, di tur eventonan grandi na Aruba y e ta di nos. 65 aña ta hopi aña, nos mester ta orguyoso. Danki Vicky, danki Lotta. Danki, Dia danki pa e 26 espacio. nos ta topa nan y anos ta bay seca nan e biaha akinan. Pa ora ke bon conseha aki rato nos ta biba directo for di artista. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente ta laat ta modo cortico asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y nos ta bek pa asina ki nos continua cu nos invitadonan pa e dia di awe. Manera bo sa awe nos ta bibo y directo aki na Artisa na San Nicolas caminda bo ta keda cordialmente invita pa drenta asina ki wak e bunita obra di nos artistanan local y tambe e show di e murayanan cu tin sumamente bunita pinta caminda cu mas y mas nos ta mira cantidad di turista cu ta yega akinan pa asina ki haña informacion y despues nan ta bay dal un keiro den San Nicolas na pia pa asina ki nan por observa e bunita murayanan aki. Pa mi ta un placer di introduci awor ki dos otro artista, nan ta Kim cu ta sinta ayinan, Kim hunto cu Helena. Nan ta ku nos pa asina aki konta nos un tiki di nan trabou. Meimei di nan nos ta mira un bunita kuadra ku ta un bunita obra, un kombinashon di dos trabou hunto. Kim ta mas den pintamento i Helena ta mas den traha ku ku kolishi, ku tur e kos ei. Kim, goeiemorgen. Helena, goedemorgen. Bon dia. Vertel me even of een beetje van jouw werk. Ik, uh, ik maak keramiek, ceramica. Keramiek, keramiek. En dat is dus uh, van klei oorspronkelijk, daar begint het mee. En dat is een heel proces uh, wat gaandeweg afgestookt wordt en dan wordt het keramiek. Het, de klei verandert dus van materiaal. En ik maak heel veel um, koraal geïnspireerd werk. Zoals hier bijvoorbeeld op tafel staat. Ah, ah, uh, objecten die je neer kan zetten, maar ook op kan hangen. Uh, soms ook uh, objecten die je kan gebruiken, zoals schalen. Maar ik maak soms ook gewoon hele grappige dingetjes, die, kleinere werkjes waar je om kan lachen. Ja, en hoe is het allemaal begonnen? Hoe het begonnen is? Ja? Oh, dit Lange is, tijd al. Het is hele, ja, hele lange tijd. Heel ja, lange dat, dat tijd. kan je zien, hè? Ja. Nee. ik, uh, ik doe dit nu al meer dan 20 jaar uh, en het is als hobby begonnen. En in Nederland nog. Um, en eigenlijk is dat nooit gestopt. Het is alleen maar erger geworden. En toen al jaren geleden, toen heb ik mijn eigen oven aangeschaft. En dan ga je helemaal los. Want dan uh, heb je geen beperkingen meer. Uh, ben je niet afhankelijk van anderen. En um, ja, het is niet meer gestopt. Het is alleen maar erger geworden. En uh, nu hier op Aruba, ik woon hier al een tijdje. Um, uh, in, ja, ik heb er inmiddels volledig mijn, uh, mijn werk van gemaakt. Ik, uh, het is, ik ben nu fulltime uh, artiest. Ja. Ja, heel mooi. Laten we even kennis maken met Kim. Um, Kim, goedemorgen. Uh, welkom. Sorry. Uh, vertel een beetje meer uh, van jou. Uh, wat, doe je, wat doe je best? Het, je bent meer in schilderwerk? Ja, dus ik schilder met acrylverf. En ik heb een serie die heet I Am. Um, dat zijn verschillende karakters. Um, en ik word geïnspireerd door muziek of um, gedichten of quotes en positieve messages. Dus die verwerk ik in het doek. En ik, uh, ja, ik werk met acrylverf en uh, mixed media. Dus uh, soms schilder ik op krant of op um, decoupage papier of craft paper. Dus soms schilder ik ook op, um, op stof. Dus okay. ja, ik probeer allerlei materialen in mijn werk toe te passen. Tussen jullie twee is een mooie art, een mooie product dat jullie samen hebben gedaan. Ja. Um, dus een combinatie met schilderen en met keramiek. Mooi idee. Ja, nou het is bij toeval eigenlijk een beetje ontstaan. Want eigenlijk hebben we een totaal ander uh, soort werk. Ook, uh, ik denk ook wel een totaal andere uitstraling vaak. Uh, wij, een hele tijd geleden, er was een winkel in uh, Palm Beach. Die had uh, één keer in de week een soort pop-up artwinkeltje. En daar stonden wij samen. En um, zij had uh, kleine schilderijtjes van uh, schelpen. En ik had uh, vergelijkbaar met dit een stukje keramiek in zo'n houten framepje. En afzonderlijk van elkaar, we zagen dat zo liggen. En toen een van, oh, dat staat eigenlijk best heel leuk bij elkaar. Ja, in plaats ja. van afzonderlijk. En, en toen is het eigenlijk mee begonnen. Van ja, en hoe gaan we dat dan verder aanpakken? Ja, dan moet het wel uh, iets, iets meer zijn dan alleen maar losse dingen. Dus toen bedachten we van we gaan hout zoeken. Uh, om als achtergrond te gebruiken. Het hout, dat vinden we aan de kust op verschillende plekken hier. En dan is het nog niet zoals dit. Dan bewerken we en dan maken we geschikt. En um, we hebben dus eerder een serie gedaan met schelpen vooral en, en ook koraalstukjes. Oké. En nou, we vonden het tijd om weer een keer zo'n serie te doen, want we hebben er gewoon heel veel plezier ook aan. En de reacties zijn hartstikke leuk. Dus, en nu hebben we een Dat is heel serie mooi. met vissen en schaaldieren en koraalstukken. Ja. Dus het is weer een nieuwe samenwerking. Ja. Ja. En de naam is Tesorenan di Lama, de schatten van de zee. Dat is wat wij eraan gegeven hebben. En Kim, jouw gedeelte? Ja, ik heb de schilderijtjes gemaakt. Nou, ik heb eigenlijk weinig eraan toe te voegen. Ja, sorry. Ja, dit is onze ja, tweede keer dat we dit doen. En ik hoop in de toekomst dat we het nog vaker kunnen doen. Want het is hartstikke leuk. Ja. Heel mooi, heel mooi. En het is, waar kunnen we zo'n mooie schilderij kopen? Ja, we verkopen het hier bij Artisa en bij de Renaissance Mall. My Gallery hebben we ook nog 2 werken staan. Maar we willen wel in de toekomst, of eigenlijk binnenkort, binnen een paar maanden, meer produceren. Ja. En als wij ook willen leren, hè, om zulke mooie eindproduct te krijgen, waar kunnen we, geven jullie les erin of zoiets? Nee, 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 geef je geen nee, les? Helaas geen les. Helaas. Nee, ja, het heeft meerdere redenen. Er zijn anderen op het eiland die wel keramiekles geven. Het is vooral ook best wel lastig om aan materialen te komen op het eiland. En dan ben ik misschien een beetje hebberig, maar die hou ik graag voor mezelf. Dat is één reden, maar vooral belangrijk is, keramiek leer je niet in 1 les. Dus een workshop is eigenlijk nooit 1 dag. En er moet een vervolg aan komen, want het proces van keramiek, dat is echt iets wat heel lang duurt. Je maakt iets, dan moet het helemaal drogen, dan moet het weer in de oven, dan moet je glazuren, dan moet het weer in de oven. Dus het zijn heel veel stappen, kan je niet in 1 dag doen. Dus. Kim, binnenkort gaat u ook een expositie doen, hoor? Ja, bij Artisa. Ik geloof in Kan je juli. een Ja. beetje erover vertellen? Ja, dus ik krijg een solo-expositie. Die wordt ook weer gericht op mijn serie I Am. Dus dat wordt een levenslange serie eigenlijk. Ik ben er nog niet aan begonnen en ik weet nog niet precies wat ik ga doen. Dus dat komt allemaal nog. Dus ik denk dat ik er over een maand aan ga beginnen met voorbereidingen. Ah, heel mooi, heel mooi is dat allemaal. Wauw, gefeliciteerd. Het is, een mooie, in de, weg, in de achtergrond. Dan zien we ook 2 van jullie Samenwerking. mooie samenwerking. Maar ik zie het veel over de zeenatuur. Ja, het is een grote inspiratiebron. Eigenlijk, ik krijg mijn inspiratie van alles, van het hele leven zelf. Alles kan voor mij inspirerend werken. Of het nou een social issue is of dat het iets in de natuur is wat ik zie. Maar hier op Aruba, de zee, ik hou erg van snorkelen ook. Dus die onderwaterwereld is zo mooi. Ik heb het ook op andere plekken op de wereld ontdekt. En ik hou heel erg van texturen maken in het werk. En dat heb je met koraal bijvoorbeeld heel veel. Ik hou van de kleuren van de zee. Hoe lang duurt het om zo'n eindproduct te krijgen? Het is soms wel een lange strijd, Ja? ja. Ja, het is ook het hout zoeken. Dus meerdere malen gaan we dan zoeken. Soms is al het hout weg, helaas. Dus dat is ook best een opgave. En dan moet je dat hout voorbereiden. Je kan niet zomaar hout uit de zee gebruiken. Dus je moet het eerst met chloor behandelen. Zodat er geen diertjes in mensen hun huis komen en die het kopen. Je moet alles een beetje op elkaar afstemmen. Dus het zit best wel wat tijd in. Als de mensen contact willen nemen met jullie, hoe kunnen ze jullie bereiken? Oh, sorry. Ik heet Kim Violenus. Violenus is mijn achternaam. Dus ik ben bekend onder Facebook of Instagram onder Violenus Art. En 5 mei open ik mijn eigen art gallery in San Nicolaas. In San Dus Nicolaas. dat wordt op de Bernhardstraat tegenover Neber. Dus dat, dat Helena Hoes Art is te vinden op Facebook en Instagram. Zijn jullie nu op dit moment zijn jullie bezig met een andere werk? Dit krijgt nog een gevolg. Dit is het eerste deel, wat we nu hebben neergezet. En wat de toekomst brengt, dat gaan we zien. Eerst concentreren op onze eigen plekken ook een beetje verder op te bouwen. En, Oké. ja. Hebben jullie hier op Aruba elkaar te leren kennen? Ja. Ja? Heel leuk. Ja. Heel leuk is dat. Goed. Kim, je laatste woord? Fijne dag allemaal. En bedankt. Helene? Ja, laatste woord. Kom allemaal naar San Nicolaas. San Vooral, Nicolaas. want er is hier zoveel mooi art te zien. Niet alleen buiten, maar ook binnen in de art gallery en in Space 21. En volg ons op Instagram. We maken hele aparte dingen, denk Ja, ik. het is heel Dus, apart. dit is maar een onderdeel van het geheel. En, Mooi, heel mooi. Ja. Goed zo, hartelijk bedankt. Oké, dank u wel. Oké. Pues aki nos ta conclui e conversacion aki, nos bo ta keda cordialmente invita pa bin aki na Artista, bo por mira diferente di nan obranan cu ta aki nan den exposicion, pa asina aki bo por kisas hiba un bo cas tambe. Hopi hopi bunita, asina aki bo ta duna apoyo tambe na nos artistanan cu ta haciendo bunita trabou pa nos tur. Nos ta bay den un pausa y nos ta bek djis aki cu mucho mas. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Bibi director for di Artisa awe mainta ya caba ke tours-nan cu ta tumando lugar pa murals-nan tambe den e pueblo di San Nicolas. Nos ta asina contento di wak hopi turista shonan ta baha bini pa haya e tours-nan akinan. No lubida cu nan workshop-nan tambe bo por sigui nan. Nos no sa tour fo'i cabes pero bo a scucha un par caba di artistanan cu ta den cas akinan na Artisa Gallery. Abo por bay riba nan Facebook page e nan bo ta wak tur pero tur e artistanan y nan dianan di workshop cu bo tambe por inscribi. Papiando di un artista, Jimmy van der Haas ta ku nos. Bo sa kiko esei ke men? Ta ora di un tiki di tur kos, di Aruba su karnaval, pero tambe Jimmy di bèrdat a tuma su tempu i hinka un tremendo investigashon den otro, un research ku awor aki e final product ta bira su bukinan, e volumen uno i dos, ku nos ta hopi orguyoso di dje pa hasi trabou grandi akinan. La tuma e hopi tempu, shona. I mi ta kasi konvensí, Jimmy, ku ta p'esei tambe bo a regresá Aruba, so bo ta tin un mishon i un meta. Feliz mainta! Bon dia Xiomara, bon dia na bo televidentesan tambe. Si, e no tabata un trabou facil. E intencion, mi tin cu bisa asi, e intencion tempo mi a caba Academia di Arte den Diseño Grafico y Fotografia tabata pa bin bek Aruba y pa brand Aruba su carnaval. Cu brand mi ke men pa crea un image design pa promote Aruba su carnaval. Pero ata mi ta traha un branding pa Aruba su carnaval, anto e hendenan ei foto bisa, ey, Aruba su carnaval, anto nan ta bay busca informacion di Aruba su carnaval y nan no ta haña of nan ta haña masha poco mes por su falta di documentacion. Ok. Ke men e ora nan a mi priorities a shift pa bay busca un manera con pa documenta carnaval, pa cuminsa documenta carnaval na un manera mas facil. Y esey ta otro revista. Asina mi a bin bek riba e revista. Asina e revista kuminsá. I bo brand e bon den e revista, E revista, e revista hasi su trabou, pero sin embargo e revista, ban bisa si bo ta buska informashon di elekshon di reina, ok, e historia di elekshon di reina, e esei ta wòrdu tratá den e revista, pero e ta fragmentá. Den bisa revista number tres tin algu skibí, den revista number seis tin algu skibí, e no ta strukturá. E no ta fásil pa haña e historia di kualkier tópiko di karnaval bèk den revista, aunke ta wòrdu tratá den revista, pero nan ta nan no ta strukturá. Anto asina e idea a krese pa kuminsá ku un buki den kual bo ta wak e storianan mas riba vòlgorde mas strukturá. Pero trahando riba e buki asina nan kuminsando for di karnaval sinkuenta, pasobra un kaminda un hende mester kuminsá. Ami a kis pa kuminsá na karnaval sinkuenta, 2004. Sinku aña di karnaval, 2004 te ku 2008 den volume one. Ken nan a partisipá, mi ta yama un reina òf mi ta manda un reina su su potrèt, e ta bisa mi tal hende a diseñá pa mi, tal hende a hasi mi make-up, mi hairstyle, mi kostium. Tur e data einan ta den e buki. Kantante, kompositor, areglista, banda, tur e data ta den e buki. E ora Gibi a tuma bo hopi, hopi tempu pa traha e volume uno i dos akinan di bo buki paso pa haya tur informashon e ta hopi kaminda bo mester a E ta bai. volume uno, e no ta dos, e no ta volume uno i dos. E ta volume uno pero e ta dos hardcover boek den un kasèt. E buki, e e publikashon. Dor ke tin hopi informashon. El a bira asina hopi página ku mi mester a kompartí e sheteshen página einan den dos buki. Pero ta volume one. Case study 2004 pa 2008. Ami ya ta pusha pa e bai pa volume dos kaba. No abo so, mas hende. Pero ban ku volume un promé. Anto aserka bin e ora e sugerensia di hendenan na bibliotek, di hendenan na universiteit pa hiba e onderzoek un tiki mas leu, ku ta bai mas dip den historia. Pero p'esei mester a adaptá mi onderzoek atraves di entrevistanan, bou guia di universiteit, asina bo ta strukturá un buki, inleiding di bo mes, inleiding di karnaval, 2004 pa 2008 y un closing. Ami no ta sa con pa traha un buki echt. Diseña si, esey si ta mi cos. Pero awor ki dia oficialmente tur hende lo por haya e buki akinan e lo ta Nos ta accesibel? mek. Pasobra te awe Chibi no kier no, el a mane blader den e buki pero nan mi splica boso bon cla. Te awe e no ke bisa mi na unda originalmente Aruba su carnaval a cuminsa djibi no ke pero den e buki ki si e ta registra anto ami ta curioso pa sa ki tempo publico tin acceso na e buki aki nan ki tempo. Bo tin rason Xiomara, nos ta mek pa mei, e ta depende di ki dia nos ta druk y ki dia nos ta druk ta depende di e pago cu e drukkerij ta haña, dispensa. Y e pago, en cuanto pago mi kier a agradeci un par di hende. Ku m'a presentá e proyekto na nan i promé hende ku a firma ku mi i haña e pago di biaha tabata Setar NV, nos kompania di telekomunikashon di Aruba. Na 2018, ku tabata 2004 pa 2008 so, sin e onderzoek mas diep via universiteit, nan a wak e proyekto i just wak mi ideanan so riba riba kaba nan tabata konbensí. I nan a fin, nan ta promé ku a a Sí, bai pasobra on. e dokumentashon ki promé no ta tinele. Let be honest, Gibi, nos ta ta tin hopi legendsnan sí ku a konta hopi, nos ta bisa esakinan ta historianan oral, Pero registrá, dokumentá no ta ta tini. Òf ta tin un aki, un aya, ke men nunka bon ta ta haya tur informashon den un solo lugá òf na un solo lugá. Anto asina ki GB a kompilá tur informashon akinan, di esnan asta tin di e grandinan den den ku ta forma parti di Aruba su Karnaval, ku no ta e mas ku nos. Pero e dokumentashonnan ki ta ta wardá pa aki pa aya. Ke men bo mester a verzamel tur. Bai volgens fecha e koe ta tuma hopi tempu. Hopi trabou, hopi trabou. E persona mas indiká pa a bin ku un publikashon enkuanto historia di karnaval, enkuanto karnaval i historia di karnaval ta ta Yubinar. Yubinar no ta ei ku nos mas, pero mi a entrevist'é un kuenti diestres biaha nei, dieskuater, mi a sinta masha hopi biaha mes ku Yubi, graba loke e ta bisa mi pa despues mi sinta skibi loke el a bisa mi. I entrevista ku Ruben Garcia no tin mas ku nos. Entrevista ku Roberto Brown no tin mas ku nos. I p'esei mi tambe ta purá pa e buki sali, pa e banda einanan tambe. Pero manera mi a bisa bo e buki e druk ta dependé di entradanan di support ku mi haña. Mi haña di Setar, mi haña di Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied. Mi a haña di Unoca Aruba y mi a haña di Mondriaan Hulanda. Esey ta e fondonan cu mi a haña di dje. Dios bay el. Sí, sí. Pues e ta costa. Masha agradecido. E no ta un, e no ta un secreto cu una vez cu bo ke haci publicacion e ta costa hopi cen shona. Hopi cen. Y bo tin cu paga corectornan pa e parti di e idioma cu bo ta bay usa, e parti ilustracion danki Dios Gibi mes por haci esaki, pero e ta tuma trabou y hopi placa, hopi placa, e no ta easy. Ora mi haña e prijs di drukcase Hulanda, mi a kai patras. Pasobra mi ta sa con mi ta bay haña e placa pa mi haci e, pa mi paga e drukkosten. Pero bunita trabou y pecha af pa tur tur Ku a yuda bo pa hasi esaki paso finally por fin nos tin dokumentashon, registrashon. E ta hopi importante nos dokumentashonnan. Ami ta kere den esaki pasobra, por ehèmpel, ora ami ta hasi programanan, mi ta buska fo, ban pone e e fuente ku unda mi ta haya informashon i bo bo ke traha ku fuentenan ku ta konkreto. Bo no ke bai ariba ariba i abo hasi el pa nos. Ba spar nos awor aki ku ora nos mester informashon den e bukinan kinan nos ta bai haye. E ta un kuminsamentu, no? E ta un kuminsamentu. Ainda falta. Ainda. Esei ta bira e volume dos ku mi ta pusha el. E volume two ta bira, e case study ta bira 2009 pa 2013, pero rònt di dje ta kumulá mas historia meskos ku e volume one, 2004 pa 2008. Ok. Instancianan particular tambe cu mi kier ademas di Setar tawata tambe Aruba Tourism Authority tambe a ta den touw y Leidsen de Cuba Accountants. Anto mas e laatste mas a haya te hasta laboratorio familiar Irene si. Si. Paso e ta un bunito proyecto Gibi y nos tambe di Telearuba nos maya ta kere den esaki p'esei mi a bisa cu e periodo akinan Di karnaval min por laga bai sin e konosementu di Gibi. I aki den atrobe mi ta hasi el publikamente, bo ta bai haña tur informashon na momento ke ta kla. Nos mes lo bai mustra e buki aki na ora e ta kla. Nos ta invita Gibi paso e ta alegria, e ta e ta historia di Aruba. Ami ta haña el fantastiko, e trabou hopi grandi su tras ku bo a hasi el. Bo a hasi un trabou mi ta kere di hopi hende pareu pa por a hinka e buki akinan den otro. E no kiboká bo mes si nos yamara wak dokumentashon, e revista ta otro kos ku e dokumentashon aki no, den sentido ku e revista ta desplegá e parti artístiko, kreativo di tur e partisipantenan, alegria, músika, baile, etsetera, etsetera. Pero dokumentashon, ora bo ta hasi entrevista ku e stakeholdersnan, diferente hendenan, bo ta haña e upside di karnaval, pero bo ta haña downside tambe, pasobra ta historia, dokumentashon e ta. Nan ta bin, nan ta bin ku sto, hendenan ta bin ku storianan, e bon ku nan ta pasa, e dushi ku nan ta pasa, ku nan ta laga karnaval kai, pero tin e kontratiemponan tambe. Anto tur esei ta wòrdu dokumentá den e. Awo, nos ta bai puntra Djibi, ya ku ta eksperto den esaki, mi tin hasi e pregunta kina pasobra ainda mi mi tin ku wara ora ku publikashon keda kla pa mi wak e parti di e komienso di e karnaval. Pero e di dos pregunta ta bin pasobra esaki ta despues di kai sosoka, bo sa tur. E ta bisa e pro i kontra di esaki. Kua ta e periodo ku bo ta bisa ku mas hopi bon artista pa bo den e periodo di historia di setenta aña di Carnaval? Kua ta e periodo ku pa bo ta ta tin ègt the real real artistnan den soca ku kaiso ku antes nan yama e calypso? Kua pa bo ta ta the best period in den e setenta aña kinan? Den e. Ku bo ta bisa esei ta ta tin hopi hitsnan, hopi kansionnan ku a pega, kua pa bo? Wow. Bo sa mi no, e ta dificil pa make a choice pa bisa ta un un periodo Bo sa, ami ta wak e manera añanan setenta, ochenta pa mi, segun mi ta un periodo ku bo ta bo a krea hopi artista pero e kanshon ta ta pega asina facil, asina lihé. Mi no sa si ta pasobra nos ta tin un explosion e tempo ei di hopi artistanan Por ta grandi pasobra i nos ta bon. mas young, no? Nos ta tin mas energia, nos ta tin mas Pero energia. te awe canciones ta resona, te awe hopi di nan ta legends i nan no ta bai fe moda, ora bo pone el hende ta E ta bail'é. bin bek, si, esei ta, esei ta, esei ta nos carnaval, cierto canticanan ta bin bek constant, pero esei ta haci tambe, esei ta di mi experiencia di trabou, cierto canticanan ta bin bek, cierto hendenan ta bin bek den carnaval, pero un ta nan so ta forma carnaval. I pero semper nan ta bin bek. Anto nos tin e tendensia di lubidá e otronan tambe ku tabata partisip'é na karnaval. Anto esei ta mi trabou tambe, mi ta konsentrá, mi ta pensa bek, ey, pero oke, esakinan ta esunnan ku semper ta bin bek, legends, e, pero tin otronan tambe ku hasi nan bèst p'e te riba nan. Ke mesun pashon, nan no a gana, pero. I atrobe ta tin cancionnan cu nunca un gana, pero si nan a persona nunca pega riba caya, mesco ta tin cancionnan pa mi ta chistoso cu te awe bo menciona un par hende ta hari, pasobra e cancionnan no tin ningun contenido, pero nan a pega. Asina bo ta wak cu cu bo tin atrobe manera Chibi ta bisa artistanan grandi cu a haci nan best. Chibi, lamentablemente nos Tempo a yega, pero e next otro siman djibi lo tey tambe pa asina nos papia un tiki di tur cos riba su carnaval y un publicacion cu nos ta ansioso pa keda cla pa caba. Djibi hopi danki. No, masha danki na bosonan y bo team tambe cu ta behind the scenes pa e oportunidad pa ta aki nan. Seguro cu si. Djibi Panderanza, augustus aki nan nos ta manda un clabo wardando pa E edishon aki na e promé edishon di Djibi e parti investigativo dokumentashon sali di Aruba su Karnaval. Pa awor aki e bon konseho aki rato nos tin mas artistanan ku ta bin konta bo di nan workshop i despues nos tini Fundashon Zinia amigo Didi den kas ku nos pa konta nos kiko ta bai pasa e temporada akinan di Karnaval. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Ok, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta conta pa nos. Like nos, follow nos y comenta riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un comunidad vibrante. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Y nos ta bek cu nos siguiente invitado. Awe nos tema ta artistanan, nos artistanan local, artistanan cu ta bibando hopi aña aki na Aruba y artistanan cu tin diferente obra. Nos ta siña diferente di nan obranan awe y awe nos ta bay ser conoci cu Alejandra cu ta bay duna nos otro tipo di obra. Bo sa ora bo ta cana canti di nos lamana especialmente den parti costa noord bo ta haña hopi palonan cu ta drif hopi aña di otro lugarnan cu nan a drif bay y coriente di lama ta trece nan na costanan. Mescos cu tin hopi suciedad pero tin hopi palonan cu ta bin y di e palonan aki hopi di di nos artistanan ta probecha y nan ta haci un bunita obra cu esaki. Anto den e caso aki esaki ta algo cu Alejandra ta haci. Alejandra, buenos días. Muy buenos días. Bueno, tremendo talento. Yo, estamos viendo un, un bonita obra que tienes ahí. Eh, cuéntanos un poquito de, de tu trabajo. Bueno, primero, muchas gracias por la invitación. Eh, estoy muy feliz de estar aquí representando a Artisa, también Space 21, porque nosotros somos galerías sociales, somos una gran fundación. Eh, mi arte principal es el driftwood, yo soy artista plástica, pero me encanta la escultura. Entonces lo que yo hago con la madera, el cual es una madera muy mágica que yo encuentro en las playas de Aruba, y mm, es una madera que tiene una historia muy bonita porque ha estado en el océano por muchos meses, años, y es una madera que no sabemos realmente de dónde viene, pero es mágico. Porque es interesante para saber eso, ¿no? ¿De dónde viene? Exacto. Así somos los, los que venimos a nuestra isla de otros países, ¿no? Yo me identifico muchísimo con ella Porque uno en la vida ha estado como de un lado hacia otro hasta que uno encuentra un equilibrio y un lugar que dice, este es mi lugar y Aruba es mi lugar, es mi casa. Y al encontrarla, el cual es una madera por el tiempo que ha estado en el océano, está diseñada por moluscos, por bacterias y por el tiempo que ha estado en el océano. Entonces eso hace una balsa, una madera muy suave, muy, muy light. Y bueno, yo la recolecto. Para mí son obras de arte, lo que muchos ven en una simple madera, para mí es tesoro. Y yo lo que hago es lavarla, pulirla, lijarla. Es un proceso largo. Ah, es un proceso. Sí. Wow. El relieve que ven aquí es con clay y la pinto con acrílico profesional. Es un proceso muy bonito, el cual yo amo. Necesito pintar, va en mi sangre. Y bueno, ese es el proceso de mi madera Driftwood. Esa obra que estamos viendo ahorita, con la madera mismo tú no has, no has ido, no corta, no lo cortó, nada de eso. Así lo encontró. Exacto, es una forma natural. Y esa forma natural lo dan las olas, las bacterias y los moluscos. Y de ahí yo saco las formas, ¿sí? ¿Qué es lo que quiero hacer? Si quiero hacer un rostro, si quiero hacer un animal, un pez, bueno, etcétera. ¿Cómo usted da tiempo para ir y buscar los materiales para trabajar? Oh, es difícil, ¿no? Porque, bueno, ante todo soy ama de casa, soy empresaria, soy vendedora, soy... Hago Y ahora muchas mamá. cosas. Sí. Tengo muchos hijos, el cual amo con toda mi vida y son mi prioridad. Pero somos mujeres, ¿no? Las mujeres somos multifacéticas y hacemos de todo, nos volvemos pulpos, desayuno, casa, esposo, hijos, pintura. Bueno, es maravilloso. Y yo amo mi vida, amo mi acción, amo levantarme y sentirme satisfecha con mi vida, porque ante todo es como una superación personal, no solamente ser mujer, estar en casa, sino también trabajar por uno mismo. Sí, entonces es muy bonito sentir eso. Exactamente, justamente quería hablar de eso, qué son los sentimientos? En cada obra es diferente, me imagino. Exacto. Cada obra que yo hago en mis páginas de Instagram, Facebook, etcétera, son obras únicas e irrepetibles. No, incluso estos días lo estaba pensando, nunca pinto algo igual. No sé por qué, no me gusta como repetir y repetir lo mismo. Porque cada vez uno de pintor o artista en general, uno crea dependiendo a sus sentimientos y a sus emociones. Entonces hay momentos de motivación donde tú quieres pintar, inspirarte, y pintas y sacas todos los colores más bonitos que encuentres, y depende del sentimiento pintas o rojo o violeta o, bueno, X ¿Cuál es colores. el color preferido que tiene? Mi color preferido, no lo vas a creer, pero es el negro, el blanco y el rojo. El blanco y el rojo. Pero cuando me convertí en pintora, porque antes de eso yo era enfermera, ¿sí? Me convertí en pintora, me comenzaron a gustar todos los colores y esa es mi inspiración. Todos los colores los transmito ahí, porque hablamos de una armonía del color porque la pintura es muy profunda. Sí, no estamos hablando de llegar, pintar, no. Los colores son profundos, hay un círculo cromático que enseña todos los colores, los desvanecidos, los colores, la escala de grises, y cada color transmite un sentimiento que se llama la psicología del color. Entonces es algo muy bonito porque los colores son utilizados en publicidad, en cine, en comerciales, absolutamente en todo. Y cada persona se identifica con una pintura en general. Entonces, por ejemplo, es como jugar con colores. Y, por ejemplo, en mi caso, a mí me puede inspirar mucho el color verde en diferentes dimensiones que se pueden ser colores monocromáticos. Y el color monocromático es un verde con distintos tonos siendo el mismo verde y forma algo wow. Por ejemplo, este rostro es monocromático, ¿sí? Ok. Entonces es un color terciario, ¿sí? Porque va primario, secundario, terciario, es, es profundo. ¿Cuánto tiempo tomó para tomar ese, para hacer esa obra? Bueno, realmente me lleva más o menos una semana. Una semana. Una semana y media. ¿Y dependiendo realmente qué también. es sentimiento? ¿Con qué sentimiento tú lo hiciste? Con ternura, porque es que mis hijos me inspiran muchas cosas lindas. Entonces estoy como con ese sentimiento de, ay, qué Pero lindo. cada quien que lo ve es, tiene un distinto Exacto. forma de pensar como sentimiento para eso. Exacto, pero eso es dependiendo de la personalidad de cada persona. Claro. Por ejemplo, yo puedo tener máscaras o rostros o peces de diferentes colores, pero a ti no te va a inspirar el amarillo como te inspira el rojo. Exacto. Entonces es porque cada persona tiene un color preferido y ese color preferido tiene un sentimiento. Por ejemplo, el rojo inspira pasión, inspira amor, inspira violencia, o sea, inspira muchas cosas. El amarillo inspira alegría, vida, ¿sí? El azul inspira salud, tranquilidad, igual que el verde. Son, o sea, cada La tiene sentimiento bien, con su la tiene color. muy bien, la tiene muy bien. Claro. Fantástico, fantástico. Además de ese tipo de obras, ¿qué más haces? En arte, bueno, yo estudié, primero comencé empíricamente con el street food aquí en Aruba hace 10 años y regresé a Colombia. En Colombia comencé a estudiar en la Universidad del Quindío porque yo soy colombiana del Quindío y estudié en la universidad, estudié artes plásticas y sé historia del arte, dibujo, en, dibujo en todo sentido, en lápiz, carboncillo, en todas clases de lápices, pinturas, diferentes pinturas, acuarela, óleo, acrílico, tiza, pastel, porque es que el arte es infinito, ¿no? Claro. Dibujo, pintura, escultura, el Wow. cual me encantó. Son muchos. Sí, es mucho, y grabados, sí, que el grabado también es un arte muy bonito con tintas, con estampados. Yo Wow. sé absolutamente muchas cosas. Pintar el cuerpo, pintar tu rostro, es fascinante para mí. Bueno, me imagino si hay alguien que desea tener tu arte, ¿cómo lo encuentra? Tengo mis páginas en Instagram, en Facebook me pueden buscar como Alejandra Vallejo o Jenny punto Alejandra dos en Instagram. Y estoy en Artisa, obviamente, estoy en Space 21, también trabajo en Space 21 todo el tiempo. Y en el Ostrich Farm, porque en el Ostrich Farm siempre he estado, es un lugar que amo, me ha apoyado muchísimo desde mis inicios. Y un saludo a Marjan desde aquí. Mucho gusto. Bueno, Alejandra, es un placer una vez Muchas más a gracias. conversar contigo y siempre inspira algo. Claro que sí. Fantástico. Muchas Muchas gracias. gracias por la invitación y Fantástico. muchas gracias a todos. Pues aki nos ta bay den un siguiente pausa pa nos bin cu nos ultimo entrevistado di awe. Sigur, sigur, Fundacion Zina. Ta cerca nos. Diz, nos ta teniendo. Diz que. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos riba nos pagina social, duna nos comentario y con mas nos por pa sirbi miho. Awe no ta trata aki di unicamente un stacion di television. Nos ta parti di comunidad. Wak nos y conecta cu nos riba social media y asina, lo por ta parti di un conversacion cu lo haci un diferencia. Nos tin un compromiso pa trece noticia confiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmision en vivo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey. Laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Sea responsabel pa bo mes y pa otronan. No maneha bou influencia di alcohol. Usa bo amigo Didi. Y nos ta bek akinan for di Artisa. Abo tambe por join tur e lesnan cu ta going on akinan, e workshopnan cu simplemente subi wak cua bo kier haci pasobra tin asina hopi artista y tin asina hopi techniek, obranan di arte cu ta wordo traha akinan y diferente fecha tambe. Keme abo tin cu wak cua ta cay bo mas miho y bo ta disinscribi y ora bo tambe ta participa akinan na Artisa. Hunto cu nos manera nos a priminti un rato pasa, nos tini Fundacion Zinha den cas cu nos pasobra e temporada akinan nos a scucha hopi y mi mes a ripiti un cantidad di biaha cu ora cu nos ta bay cualkier actividad carnavalesco, cualkier happening cu bo bay, fiesta, no bay core auto si bo a bebe shona. Esaki ta hopi importante pasobra nos no kier pa bo haci un desaster riba caya. Kisas abo mes, pero ku otronan inosente. Anto awe Michelle ta bin for di Hulanda espeshalmente pa e kampaña durante e temporada akinan, kaminda no solamente e kampaña aki ta pa e, mi ta bisa esnan hoben ku a kaba di haya rijbewijs ta kore outo, pero pa tur tur edat. Nos ke konsientisá pueblo di Aruba ke bira un normal den nos komunidat ku nos no ta kore outo, nos ta buska nos amigo Didi. Michelle, danki pa kompañá mi. Bon dia, Xiomara, kontento di por ta ei. Mjala hopi contento pasobra esaki ta boso temporada, nos a bin ta bisa cos ki hopi biaha cu ora bo ta bebe, busca bo amigo Didi. Sí, exactamente Xiomara, y esaki ta un temporada manera nos ta bisa nos pueblo di Aruba ta gusta nos carnaval, esey ta e temporada cu nos ke bay full los, y manera cu nos ta bisa e ta ok pa bay los, nomas haci'e conscientemente, si bo ta bay bebe no stuur, y si bo ta bay stuur no bebe. Y si no, hashtag Amigo Didi. Esey ta tur e plan tras di esaki. Y nos a ripara, lamentablemente, Michelle, cu hasta despues di actividadnan di mucha, e detencionnan compara cu aña pasa a aumenta. Esey ta di lamenta hasta hende para nan rijbewijs. Imagina bo sin rijbewijs bo no por bay core auto den caminda, bo no por bay trabou. E ta algo di lamenta cu simplemente bo por a tuma precaucion. Mesun bon mi ta bisa cu bo ta prepara bo paña, bo costume, sea bo ta bay den dje of na banda, Mesun bon bo tin ku prepará bisa ken ti kore outo pa nos. I esei ta lokual ku Babin ta hasiendo hopi aña kaba ku fundashon pa nos kambia nos mentalidat i ora nos ta bai plania un trip ban plania tambe ken ta kore outo. Bo sa esei ta e kos, nos ta plania e trip, des e mester ta den nos mente ku aha ken ta bai stuur awe. I e no mester ta tur ora e mesun persona pasobra esei ta hasi alí hopi biaha difisil kaminda ku e E hende ta bisa, Boso kiko mi no ta bai sali, pasobra atrobe lo mi tin ku bai ta e amigu Didi. E e mester keda great. Anto ku tur biaha bo ta kambia di ken ta bai hasi esei pa bo. Anto esei tur hende ta sali, tur hende kontento. Korekto. E temporada kinan bo no sta aktivo atrobe, kon no sta aktivo? Kon e kampaña ta hinká e biaha aki, Michelle? Xiomara, Nos a. Abo ta di dos ku nos ta bin kinan nos mainta, nos tabatin un interview mainta kaba, pero nos mag di bisa ke aña kinan amigo Didi ta bai tin sinku bus available pa gruponan, asina pa transporta nan i esakinan ta pa parada di San Nicolas di Luz, parada grandi di Playa i parada di San Nicolas. Nos ta bai tin sinku bus i nos ta asina kontento, e ta eksigi asina hopi trabou, mi tin ku bisa sin team Fundashon Zinia I sin nos sponsornan i sin e hendenan ku ta koperá ku e proyekto bunita aki e no por tabata posibel. Kendenan tur a join bo den esaki? Pasobra bo sa awendia ora nos a papia di sponsornan e ta difísil Michelle. I tòg ounke bo ta leu bibando aktualmente ku bo famia na Hulanda bo a logra. Sí, bo sa e ta un trabou inmensamente grandi. Ki ta pasa di Nos no nos ta cuminsa ta cana atras caba pasobra cu nos ta un par di ora mas dilanti. Dus eigenlijk ora nos dia ta cabando na Hulanda, por fin eigenlijk bo por cuminsa haci yamadanan pa bo por haya contactonan akinan. Y mi tin cu bisa, den e caso kinan e no tabata diferente. Y nos a logra cu cinco bus, nos tin EL Tours cu a duna un bus y nos tin bureau di minister caminda ta pone cuatro bus available pa asina nos por haci esaki bunita y saca hendenan For di riba kaya ku lo por pensa di bai maneha outo bou di di influensia. Mi tin ku bisa e hendenan hopi biaha ku ta aserká fundashon ta e hendenan en bèrdat ku ta hopi konsiente i kier hasi un kambio. Nos esei kier men ku nos tin nos busnan, manera nos ta bisa ta pa adultonan mayor, danki na Bureau di Minister Ursel Arends kaminda ku nos a logra ku Nos tin cinco bus, mi ta asina contento, e ta, si, si. Mi ta imagina pasobra ta ta dificil pa bo logra esaki, manera bo a bisa e distancia ta hunga un rol, bo presencia na Aruba ta cortico y toch bo a logrele y y danki na Minister atrobe cu a kere den e proyecto kinan cu a yuda bo. Lamentablemente Michella e no ta un secreto cu ora bo pidi ayudo pa, mi ta bisa atrobe esaki no ta pasa cu abo so, pero ora cu pidi ayudo partnersnan, sponsorship no ta facil pa haya. I den un korto tempu tòg bo a logra esaki pa asina bo kita hendenan ku kisas ta nan ta bai dal drensa, anto nan ta bai kore, anto mañana no sa kaba kita e konsekuensia, lo bo kita un par di shennan mi ta bisa for for di kaminda den e sentido ku nan no lo bai kore outo bou influensia. Eksaktamente. Ki ta pasa, esaki ta un granito di arena ku Fundashon Zinia por duna. Pasobra e bèrdat ta ku si bo logra saka treshen shòfèr konsiente, For di riba kaya di no ta manehando esei ta hopi. Esei ke men 300 famia salba. I esei nos ta para p'e. Mas ku klaro e ta un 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 e ta un granito Xiomara. Pasobra esaki nos no por hasié nos Fundashon Zina so konhuntamente ku fada. Pero esaki ta algo ku ful Aruba mester por wak i realisá ku e ta un problema hopi grandi. I i nos ta traha, nos ta sigui traha, esaki ta un trabou ku ta bai kaba nunka. Korekto. E parti di konsientisashon, manera mi a menshoná, ta hopi importante i e parti di mentalidat, pa nos kambia nos mentalidat i kuminsá di antemano. Promé ku bo bisa ku awe nochi mi ta bai dal un trep, mi ta dal un bògt, Si bo ta bai dal drinks bo mester sa caba cu bo no por ta e persona tras di stuur. Keme nos tin cu cambia mentalidad y esey bo a bin ta haci pa hopi aña caba. Danki na Fundacion Zinia caminda cu por cierto Michelle pecha af pa bo como un un mama, un cabes di famia abo cu cu Gilbert boso nan sa di sigui dilanti cu boso bida di algo hopi hopi malo hopi horibel cu a pasa boso nan di perde un yu na edad relativamente chikito yong. Boso nan a lanta e fundashon i boso a bisa transformá e dolor akinan den konsientisashon. E ta algu hopi bunita, Michella. Danki, Xiomara. I mi tin ku bisa, kasualidat awe meinta mi ta haña e pregunta kon kon nos ta hasi pa ta asina fuerte. Mane mi ta bisa tur biaha e ta nos úniko opshon pasobra nos tin un yu hòmber ku nos ta stima un mundu i kaminda ku e yu hòmber nunka lo por haña e sintimentu Ku su mayornan no kier tei p'e i ku bida ta hopi kòrtiku i úniko kos mi ta bisa tempu ta lokual ku ta yuda. Tempu ta siña bo kon pa deal ku hopi sentimentunan ku ta biba den bo i no ta kosnan ku ta bai. Tempu, tempu. Pero bo a transforma esaki awe, nos por bisa nos tin busnan, lo anuncia, bosonan tin pagenan cu hendenan cu ta interesa den busnan pa tambe por subi riba esakinan. Por cierto mi a menciona adulto mayor, esnan cu cu caba di haya rijbewijs pero nan ta consciente, mi ta goza e hobennan cu ta tuma esaki decision hopi sano. Nos a wak algun hobennan cu ya ta post tambe riba ora cu den social media cu nan tin amigo Didi, aprecia y aplaudi esnan cu ta haci esaki, pero atrobe tur e data bus aki ta bay ta disponibel, con por contact bosonan, con por ta bisa ey Michelle ami ta ami tambe ke bay den e bus ey. Sigur. E ta asina cu nos ta bay tin pick up points y drop off points y mas cu claro nos ta haña e pregunta con bosonan ta bay haci Ora ke bus kinan baha tur hendenan kinan ku ta bou di influensia. I ki ta pasa? Nos ta bisa, nos ta hiba bosnan den e druk, nos ta saka bosnan di e druk. Famia, bo loved ones por bin buska bo sinku minüt di kaminda. Ku bosonan para. Bosonan ta bai anunsiá esaki tambe. Mi ta imaginá Michelle ta bai anunsiá tambe. Un rato asina aki e ta bai duna tambe kon abo por follow nan. Pasobra nan tin nan tin page nan tambe di Fundashon Zinia. Pero tambe kon bo por kontakte, kon unda e e post ta bai ta, unda ta para, unda bo por subi e bus. Sí. Nos tin page di Amigo Didi. Nos por nan por in inbox nos caminda cu nos ta bay reacciona riba nan y mas cu claro esun no cu yega prome ta bay logra paso cu nos nos sa cu nos ta bay haña un reaccion hopi grandi pa esaki y nos sa tambe cu nos lo kier yuda tur hende pero e no ta posibel. Des manera mi ta bisa inbox nos via Fundacion Zinia y Amigo Didi. Nan, nan, Riba e página social, no Michelle? Facebook page, sí. Nan, nan por message nos y nos tin nan por WhatsApp na mi number personal di Hulanda. E ta hopi largo, bosnan tin un pen pa skibi. Na plus 31 6 4 shete shete 0 5 Ocho shete ocho, E bèrdat ta ku nos ta bai pone tambe pasobra e number largu akinan bo no ta bai kòrda. Dus nos ta bai pone riba nos Facebook page i nan por WhatsApp nos i traha bo grupo, traha bo grupo pasobra busnan ta available. E Michelle inbox bo tambe riba Facebook page kisas ta mas fácil pa nan Sigur, sigur, sigur. I nos lo reakshoná manera ku nos Haña e mesun message y nos ta bisa yega pasobra si el. Haci awoki Sí, pasobra e ta yena sí, hopi lihé, no? Sí, sí. Y nos tin cu bisa cu nos ta cla, nos ta cla pa haci esaki un proyecto bunita atrobe y cu nos por refleha bek despues di carnaval y bisa esaki tabata locual cu nos tabata kier Nos trece yuda baha, famia esaki. salba. Baha e cifranan Sí. di esnan cu kisas Ta peliger pa nan mes i pa famianan pasobra atrobe una bes abo tuma e desishon e deskabeyashon di bai kore outo i tòg bo ta bai influensia ta hopi kos por pasa abo. Pasa un hende inosente ku no mester bo sa wòrdu ranká di e mundu aki dor di bo desishon robes ku bo ta tuma. Ta p'esei e ta importante ku Abo busca bo amigo Dido. Si bo no tine bon di un hende, ata Michelle aki. Awor bo sa unda pa bo conta. Correcto. Bisa mi tambe Sí. ke ta riba e bus. E unda mi mester ta ki ora. Bo ta haya tur tur informacion pa bo bay carnaval, goza di dje sanamente, subi bus, bay bo cas, ata. Niun hende no mester a pasa den ningun dolor, ningun tragedia. Nan no mester a kita bo rewijs of cera bo, kimen tur esaki bo por spare. I bo sa, Shomara hopi biaha a nada skucha e vershon di e famia ku a pèrdè un yu, pero e realidat ta e persona ku ta okashoná e aksidente tambe pa su desishonnan na e momento einan, esaki ta algu ku bo tin ku biba kuné pa resto di bo bida. I. No mester. No mester. Michelle, mi ke gradisi bo, lamentablemente ya kaba na e parti final, nos ta hopi agradesido ku bo a make pa bin un rato i atrobe abo tambe riba tur e retnan soshal buska Fundashon Zinia of Michelle tambe bo ta hayel e su own page, pero no keda sin bai riba e bus akinan, bo no tin un hende no ta bai kore auto bo influensia, kòrda ken a bisa bo, pero bo ta kontak Michelle pa bo ta riba e bus. Danki Michelle, aki rato nos ta bek for di artista. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. No ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Asina ki nos yega na parti final di otro edishon di Nos Mainta Bibo i Direkto for di Artisa. Pasa un felis i un dushi dia, nos ta topa bek dja bierna ku Dios su poder. Tur kos bon.